Diolch ti. Wel, bore da un ac oll, good morning, one and all, it's good to see you. Mae dda cael bod yma yng nghanol Llundain fel hyn. Gawn ni ganu'r entrada gyda'n gilydd cyn bod ni'n mynd i ganu'r emyn cyntaf. Diolch yn fawr, Mike. Tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni. Ligwi trin fi, cod fi, golch fi, ysbryd y tragwyddol Dwi'n sylwi bod fi wedi... Mae'r oedfa, mae'r bregaeth yma oedd gen i ar Sul y Pasg. Mae wedi diweddaru ers hynny, ond o'n i ddim wedi cweit cymryd sylw bod yn 5 yw'r rhif y geiriau yr emyn, ac yma'r gair heddiw fyna, fy nghamgymeriad i, ond dwi'n i fwynhau canu'r emyn yr un fath. Heddiw cododd Crist yn fyw, halleluia, llawen ddydd o foliant yw, halleluia, dioddefodd angael oes, halleluia, ac er ein prynu ar y groes. Halleluia. Diolch yn fawr. cododd
Y cwestiwn byddwn ni eisiau i chi feddwl amdano heddi yw aiwr Pasg wedi bod neu aiwr Pasg i ddod. Has Easter been, or will Easter be with us tomorrow and to the future? Nawr, mae hwnna'n gwestiwn digon sili, mae'n siŵr. Dwi wedi cyfaddu'n barod mae'r bregaeth yma o ran i chynllun beth bynnag nes i draddodi ar Sul y Pasg bythefnos yn ôl. Ac mi roedd sgwrs wedi bod gen i ac eraill, pobl yn dod atau ac yn siarad bod nhw ddim yn medru derbyn neges y Pasg. Felly, ar ôl bod y methyl Penarthyn o'n i fel mae'n digwydd, mae yna eraill wedi bod yn rhan o myd bach i, lle dwi wedi gorfod ymateb i'r cwestiwn aiwr Pasg yn ddyddiad calendar neu aiwr Pasg yn brofiad ac yn argyhoeddiad. Ac yn y cyd-destun yna, mae'r hyn sydd yn datblygu o'r hyn oedd gen i bythefnos yn ôl. Ac fe gobeithio yn ystod yr orig nesaf byddwn ni wedi cyffwrdd y leia ac y cewch chi drafod gyda'ch Cino Sul rhywbeth am beth yw bwrlwm y Pasg ar draws y flwyddyn. Gobeithio bod wedi egluro hynna'n ddigon resymol i chi. Wi am stico gyda'r narratif o ddarllen fel oedd ar Sul y Pasg a gofyn a ydych chi yn ei weld fel rhywbeth sydd wedi bod neu'n parhau i fod? Is it something that's been, or is it an ongoing experience? Now, for those of you who are looking at this version of the scriptures, then you need to turn to a page, and I'm not going to read it from here, 1027. But it's Luke chapter 24, and it's the first 12 verses or thereabouts. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, ar doriad gwawr, deithant at y bedd, gan ddwyn y peraroglau yr oeddent wedi paratoi. Cawsant y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd oddi wrth y bedd, ond pan eithant i mewn, ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu. Yna, a hwythau mewn penbleth ynglyn â hyn, dyma ddau ddyn yn ymddangos iddynt mewn gwisgoedd llachar. Daeth ofn arnynt a phlygasant ei hwynebau tua'r ddeiar. Medda'r dynion wrthynt, pam rydych yn ceisio ymhlith y meirw yr hwn sydd fyw? Nid yw ef yma, y mae wedi ei gyfodi. Cofiwch fer y llefarodd wrthych tra oedd eto yng Galilea, gan ddweud ei bod yn rhaid i fab y dyn gael ei draddodi i ddwylo pechaduriaid a'i groesoelio ar trydydd dydd at gyfodi. A daeth ei eiriau ef i'w cof. Dychwelasant o'r bedd ac adrodd yr holl bethau hyn wrth yr 11 ac wrth y lleill i gyd. Mae'r Magdalen, Joanna, mae'r mam Iago oedd y gwragedd hyn. Ac un pethau a ddywedodd y gwragedd eraill hefyd. Oedd hwnna heno. Y gwragedd eraill hefyd, oedd gyda hwy wrth yr apostolion. Ond yw tîm hwy, lol oedd yr hanesion hyn, ac wrthod asant gredu'r gwragedd, underline y gair credu. Ond cododd Pedr ar hedodd at y bedd, plygodd i edrych, ac ni welodd ddim ond y llieiniau. Ac aeth ymaith gan ryfeddu wrth o'i hun at yr hyn oedd wedi digwydd. A dyna'n darllen ni. Ac yn awr ni troi at yr ail emyn, sef geiriau rhif 152, hymn numbered 152. Again, yn Easter. Sorry, it's true to say that I have a tendency to look to the left of things, not to the right. There we go, I come from Pembrokeshire. 294. Pant y celyn ar ei orau. Iesu difyrwch fe naid drud i wedrych ar dy wedd, ac mae llythrenau denw pur yn fywyd ac yn hedd.
ac mae llythrenau nhw pyr yn fywir ac yn hedd. A thandadain debyr rwy'n damin o byw. A bon bleser i fydd mewn dim, ond cariad at fy new. Y gewr diliau mel, nid oth fwynhau. Os bydd rhywun yn gofyn pam wyd i'n gwisgo tei flashy felen, byddech chi'n gallu'r dyfalu? Why am I wearing a not so somber tie? Well, because I want to keep up with Robert, I guess. But it is because I have worn a yellow tie for nearly 20 months by now, 25 months, I don't know, I've actually counted. It's because of the Ukrainian scenario. So that I'm reminded as I wear this, or a similar looking tie, fel bod fi'n atgoffa fy hun, bod fi'n byw mewn byd lle mae yna ryfel. Ac ers yr hyn y fi oedd yn ymosodiad llynedd ac yn derfysg ac yn ryfel rhwng pobl Gaza a phobl Israel, yna mae hwnna'n rhan arall o'r un concern. A neithiwr debyg iawn, chi wedi codi bore yma fel fyny a clywed y newyddion bod yr Iraniaid wedi anfon taflegrau gyfeiriad Israel. Some will possibly say this morning, I don't know what's in, perhaps it's too late, a bit of news for the Sunday press. It could be a shot across the bows, I assume. Dwi'm yn gwybod. Maybe it's a bit more sinister, but whatever the long-term or the medium-term reality, it's an ongoing cause of prayer. Sut bynnag, gawn ni rannu gweddi gyda'n gilydd, ac yna mi fyddwn ni'n canu gweddi'r arglwydd. Let us pray. Dirion dad i ni'n dod o'r newydd Gardyfron yn diolch am fendithion y dydd am gyfleoedd ein byw ni, gan werthfawrogi dy fod ti'n ein galw ni i fod yn bobl Iesu yn y byd. Helpa ni felly, yn ein haddoliad heddi, i sylweddoli'n braint, y fendith a ddaw i ni o ddydd i ddydd, ac y byddwn ni yn dy gwmni di, yn cael ein dyrchafu. Uplift us, Lord, that we might be new people, renewed in faith, renewed in spirit, whatever may be the angst, the concerns that we have about ourselves and about the world. Mi fyddwn ni'n
wrth ddiolch am fendithion y dydd, yn sylweddoli mae braint i'w byw, yn sylweddoli bod i ni ddyled am y fagwraeth i ni wedi chael, am ein heddwch ni yn y wlad hon. Ac eto mae yna rhywbeth yn ein genynau ni sydd yn poeni am bobl eraill. Ac efallai nad i ni o go iawn wedi bod yn effro i'r sawl sydd yn byw drws nesau ni, go iawn. Perhaps, Lord, we've not taken heed of those who live in the same vicinity as us, even our immediate neighbours. That we continue on life's pilgrimage without being mindful of people in poverty, people in loneliness, people who are homeless, and pass others by. Perhaps we've not taken into account what's happening on the ground in today's Ukraine, with buildings and townships demolished, with people in the sense of worry for their tomorrow because they've got no guarantees of anything. Mae bywyd yn medru bod yn brofiad rhyfeddol iawn i gynifer, ac wrth i ni heddi aros gyda'r hyn sy'n wedi digwydd yn ardal y Dwyrain Canol, boed gyda'r pobl o Gaza neu'r sawl sydd yn Israeliaid, i'r sawl sydd yn rhan o wledydd eraill yn y fro hynno. A neb yn siŵr beth sy'n digwydd, yn ofni'r gweitha ac yn gobeithio'r gorau. Ac yn unen ymwedd arglwydd, y bydd dy ysbryd yn dwyn arweiniad a goleuni, lle bod y dywyllwch ac ofn ar hyn o bryd. Helpa ni gofio yn wastadol fod y Pasg yn brofiad blwyddyn, ac yn mynd o flwyddyn i flwyddyn ac o ddegawd i ddegawd. Helpa ni gofio fod Iesu'n fyw nawr, ac yn nad ffigwr hanesyddol mo hwnna. Bod gair Iesu'n berthnasol nawr, ac nid dweud y gorffennol. Helpa ni sylweddoli fod y goleuni sanctaidd yn ein calon ac o'n cwmpas o ddydd i ddydd. May the Easter experience be a year-long, decade-long, lifelong conviction. And as we celebrate Easter day by day, that we do so with humility and gratitude. Mae dden ni arglwydd y beiau a weli ynom, y beiau a welom yno ni'n hunain, ac yn ein cymdeithas, bod dyhead gyda ni fod yn greaduriaid gwaraidd ac yn sylwi ar yr elfennau anwaraidd o'n cwmpas. Bod yna fygythiad, bod yna gario gynnau a cyllyll, ac fel sydd wedi digwydd dros yr penwythnos hwn, mas yn Awstralia, mae'r newyddion yn dod am y perygl sydd ar gornel stryd ym mhob rhan o'r byd. Ac eto ni am gerdded ymlaen i'r yfori, gan gerdded i'r yfori yn dy gwmni di. Lord, walk with us as we journey forward in our living, and we pray that our living would not be in vain, knowing that you are by our side. Give us courage and conviction, direction and purpose, that we celebrate life, because you are the living element in all our existences. Clywyn llef arglwydd wrth i ni ofyn y gweddiau hyn yn enw ac yn heiddiant bendigedig Iesu Grist yr arglwydd sydd yn basg i ni. Amen. Deled y dair yn os, gwneler yn y wallus. Anon ef, lle ar y ddau ar hefyd,
Good morning to you all. Bore da I bawb, a chroeso i'r oedfa, a mae'n hyfryd gweld ffrindiau yn ymuno â ni hefyd y bore yma. A hefyd, i'r rhai sy'n gwrando o gartre, gobeithio gywch bob bendith o wrando fewn. Ond y croeso mwyaf a croeso nôl i'r parchedig Denzil John. Mae'n hyfryd cael chi nôl yma gyda ni. Ac does dim angen i fi ddeu llawer amdano, mae'n wyneb cyfarwydd i chi gyd. But for those who are not familiar with Parchedig Denzil John, he was the former minister of the Tabernacle, Cardiff. He was there for 30 years. And this, of course, was our minister, Rob Nichols's former church. And I am very sure that you had a strong influence on him. And we're very grateful for that and to have Rob here. Nawr, mae'r Parchedig Denzil John wedi ymddeol ac yn byw yn Caerffili, ond mae'n dal wrth ni'n gweithio yn ysgrifennu, yn pregethu fel o'ch chi'n clywed, ac yn gwneud twr yn ei gymuned. So felly ni'n ddiolchgar iawn iddo ac yn falch iawn o gael o'n ôl, ac fydd efo ni heno am 6 o'r gloch. Ac I was just saying, Parchedig Denzil John will be with us here this evening at 6 o'clock, but obviously no discussion group at 4:30. Mike, llawer o ddiolch am dy gyfraniad ar yr organ ni'n gwerthfawrogi. Y sil nesaf, y drefn arferol, felly dydd Mercher, ganol dydd, fydd oedfa fer. Just saying, on Wednesday, there's a short service followed by the monthly organ recital. This month, it is given by Mr. Andrew Furness, the Assistant Director of Music, Methodist Central Hall, Westminster. So that's Wednesday 17th at 1 o'clock is our monthly organ recital, and the services is just before that at 12. Yna di sil nesaf fydd yn gwneud o Canol gyda ni, ac fydd hi'n oedfa gymun yn yr hwyr, ond y drefn arferol i'r oedfa on. Our minister will be back with us next Sunday, and it'll be a communion service in the evening. Chydig o bethau i gyhoeddi, rhan cynhelu'r gwasanaeth i ordeinio blaenoriaid newydd yn Eglwys Clapham Junction dydd Sadwrn nesaf ar yr 20fed am 2 o'r gloch. Clapham Junction have got 3 new deacons, and there's a special service next Saturday, and followed by tea and cake. And there's a warm welcome to everyone. Details are in the foyer, so please have a look if you're interested in going. Hefyd, hyfryd clywed am llwyddiant Côr Llundain eto. Mi ddarn nhw gael cyntaf yn Côr Cymys ac ail yn y Côr Agored yn yr Wyl Bangiantaeth y penwythnos diwethaf. So, llongyfarchiadau i nhw, maen nhw on y rôl. Ond wythnos yma, glywson ni yn newydd hyfryd bod ac ni'n llongyfarch ein gweinidog ar cael ei ethol yn is-lywydd undeb y bydyddwyr, gyda'r bwriad i fod yn lywydd yn 2005. Ac dwi'n siŵr bod ni gyd yn falch iawn drosto ac yn mae'n gymaint o anrhydedd ac da ni'n dymuno pob llwyddiant iddo a dwi'n siŵr bydden ni'n gefnogol iawn iddo yn ei waith. So just saying that Rob Nichols has been appointed Vice President of the Baptist Union. He will be swyddogol, officially appointed this role in June, and then in June next year, in 2005, he will be President, and it's wonderful news, and I'm sure we'll all be supporting him. Now, please dewch am baned o de ar diwedd yr oedfa. Please do come down for a cup of tea at the end of the service. Nawr, rawn o'n hamgylch i dderbyn eich rhoddion.
I ti ddiw... Ac yn ni'n troi at emyn rhif 551. Ac mae'r geiriau yma, wy'n cyfadde yn gymharol ddiarthur i fi. Gobeithio byddwn nhw'n eiriau fydd yn aros yn eich myfyrdod chi. Ac yn arbennig felly y pennill ola, sef y geiriau sydd yn dweud pan fo angrediniaeth chwerw. Heddiw'n cau amdanom ni, pan ddiffygia'r beichiau dynol yn ein gwendid clyw ein cri. Treigla'r meini, arglwydd, rhyngom, at y di. Diolch yn fawr.
Mae llai ohono ni falle yn anfon cardiau Addoliad nac buon ni'n gwneud. Ac eto wy'n gweld yn y siopau cardiau'r Pasg wedi bod. Falle bod chi wedi prynu rhai ai dosbarthu nhw yn ôl eich dymuniad ac yma'r cyfarchion ar y cyfan yn dweud rhywbethau fel Pasg Dedwydd neu have a happy Easter. Those kind of cards. What is a happy Easter? Beth yw Pasg Dedwydd? Odi e'n glwm gyda mynd ar wyliau, fel sy'n ffasiynol? Odi e'n golygu rhywbeth ynglyn a cael wyau Pasg, a lot o siocled? Beth yw Pasg Dedwydd? Ac fel wedi awgrymu dwywaith yn barod y bore yma, a yw'r Pasg yn ddyddiad ar galendar neu a yw yn brofiad oes? Dwedwch chi. There are those who think that Easter is a calendar to be noted, a date on the calendar to be noted. But I've been aware of people for whom Easter is a challenge. Now, I've borrowed the phrase, I don't know who penned it originally, that we're talking about an Easter message for a Good Friday world. And we are certainly living in a Good Friday world when cruelty, violence, law, people wanting to control other folk. And then suddenly, there is doom. Pobl yn anobeithio ar ddydd Gwener y Groglith. Y galar yn bwrw i fewn. Yr anobeithio yn digwydd fel balŵn wedi byrstio. Twll yn llawr y cwch a'r dŵr yn dod i fyny. Pobl yn dawel I gwedd. There's a stunning experience when we come to this reality of the Good Friday world. Stunning. To be stumped, to be silent, to be without anything worthwhile saying. The angst. And I presume that there are those who will be this weekend, this very morning, when they will have heard something about what the Iranian response to what they assume to be Israel's attack upon a certain center in their story. It's a complex world. It's complex not only for those involved in the Middle East, but it's complex for the whole global community. Ac efallai bod ni'n stumped yn stunned ac yn dawel yn meddwl. Falle bod ni fel y disgyblion yn clywed bod Iesu ddim yn y bedd. Ac iddyn nhw fod fel mae'r gair yn lyc yn dweud yn dod I ryw fan bod nhw mewn pembleth. The disciples were so uncertain about what could have happened. Where was the body of Jesus? It wasn't as things should be. Something had gone strangely wrong. Truthfully, it was a strangely right movement. Rhywbeth nad oedd deall ar y menydd yn medru amgyffred. Oedd ddim synwyr yn medru rhoi trefn ar bethau. Nid Sudoku na jigsaw oedd neges gardd Gethsemane. Nid her wyddonol na diwynyddol go iawn, na dynol. Ac fel wedi crybwyll yn barod, ers cyfnod dydd y Pasg, mod I wedi dod ar draws enghreifftiau a rhyw rai yn dweud, sa'n siŵr bod fi'n credu mwyach. Ac efallai bod yr hyn sydd gen I ddweud yn y bregeth hon yn ei ffurf heddi. Yn ceisio dod I drefn yn fy meddwl bach I, sut ydw i'n mynd I ymateb i'r sawl sy'n dweud bod nhw unwaith wedi credu, ond ddim yn credu nawr. Ac efallai fod yna rhyw rai a oedd yn aelodau mewn eglwysi bod rhai ohonoch chi'n gyfarwydd â nhw yma yn Llundain, neu falle nôl yng Nghymru, neu ym hedwar ban byd. Ac ddim wedi amgyffred rhyfeddod y digwydd. Ann Griffiths ar y mynyddes, mae wedi cael sylw'n ddiweddar am le gafodd I briodas, ond beth arall I wedi, na ddim cyffwrdd ag ego iawn. Hi'n dweud,
rhyfeddod pob rhyfeddod yw. The wonder of all wonders is one of the quaint phrases with Anne Griffiths, the hymnist. That Easter is the divine miracle on a human stage, a new worth in a world of shame, a hope that humans cannot truly comprehend. Ac mae'n anodd I ni roi'n hunain yn sandalau Mair Magdalen a Thomas a disgyblion eraill fel oedd pethau ar y digwydd gwreiddiol. Mair Magdalen ddim yn gwybod pwy oedd hwn oedd hi'n tybied oedd yn arddwr. Thomas, am weld, am gyffwrdd, oedd y reality yna ddim yn wir tan bod yn gweld, yn cyffwrdd. A'r ddau ar y ffordd I maes, hwysau hefyd mewn penbleth, yn I dagre, yn I galar. They were in mourning for Jesus. And when somebody walked alongside them and came into their home and broke bread, then their eyes were opened. Then their hearts quivered with excitement. Then they said, we've got to go back and tell our friends. Credu mewn ffordd gwbl wreiddiol, gwbl newydd. A gwerthfawrogi fod Iesu'r atgyfodiad yn fwy na byd y groes. Rhyfeddod yr atgyfodiad yn wir. Reality yr atgyfodiad. Grym, pŵer yr atgyfodiad. A di hwnnw ddim wedi cael ei roi nôl yn y bocs tan Pasg nesa, ar ddyddiad arbennig o galendar. Yr atgyfodiad yw hanfod, the essence of our Christian faith. If we don't accept that Jesus is alive, then we're not truly Christians. We could be in a moral sense, we could be in a social sense, but not in a spiritual one. We need to be alive with God. We need to be alive with Jesus Christ. And that sense of fulfillment, achievement, it is finished in order to provide a new journey, a new hope, a new excitement. But there is this dualism of the sad and the celebration. Mae'r byd yn dal I fod yn llawn gwawd. The world is still a world of contempt, of people belittling other folk. But roedd y Phariseaid wedi bwrwyddi I fychanu Iesu Grist, I wawdio Iesu Grist, ac yn troi at ddwrn dir militia rhifain mwyn gwneud yr hyn o'n nhw'n dymuno gwneud, ond bod yn methu wneud ei hun. Ac yn yr narratif, mae'n troi mas yn dipyn o joc. Mi welson ni dros y Pasg, un siop yn benodol, neu un cynhyrchydd bwyd yn benodol, yn gofyn am droi croes ar bwns yn fe, I fod yn tic. Y cwmni na'n wreiddiol o Ogledd Cymru fel mae'n digwydd. Contempt. Ac yma'r hyn sydd yn hunanol I wedd, yr hyn sydd yn fychanus I anian, yr hyn sydd yn grebachlyd. There's an arrogance in this world, a warmongering mentality, where one side will claim what others possess. That people will want to dominate other people's thinking capacity, their decision making. There is contempt towards life itself. And that becomes a shame. Mae e'n warth yn ein byd ni. Fod pobl wedi cael y dewis rhwng Iesu a Barabbas ac i'r dyrfa ddilyn y sawl oedd yn bloeddio ar gweiddi rhyddhawch Barabbas. Y lladdwr, y sawl oedd yn lladrata, y sawl oedd yn difa, o gymharu gyda'r hwn oedd yn rhoi bywyd, yn adfer corff meddwl ac enaid, ar hwn oedd yn fywyd yn ddoi hun. Na'r Gymraeg fod Benjamin Netanyahu mewn dipyn o dwll heddi. Tyle eithau nawr, mi fydd e mewn man anoddach nag oedd e cynt. Bod e yn perthynas gyda Gaza neu bod e mewn perthynas gyda gwledydd mawr, cyfoethog, pwerus, tu hwnt I Balesteina.
Mae angen iddo ffeindio rhyw rŵt lle mae'n medru gadael i lwyfan a gadael i swydd gyda rhyw fesur o urddas. Wy'n ofni bod e wedi colli i urddas i hun. Achos bod unrhyw un sydd yn ymddiried mewn cles, y dwrn dir, yn chwalu pobl, byth yn gallu'r adfer yr hyn sydd yn urddas a pharch go iawn. Maen nhw wedi rhoi kick to touch i'r hyn sydd yn gariad, yn drigaredd, yn raslonrwydd, yn frawdgarwch. Mae'r byd yn byw yn ei ddrewdod, anwaraidd a gwarthus. A dwi ddim eisiau aros gyda Mr Netanyahu yn fwy na llwyth o bobl eraill sydd yr un meddylfryd ac yn clodfori y math yna o feddwl. Gwawd, gwarth, galar. And there's worldly grief, is there not, today? And what that grief centers around, what does it engage with, who knows? It could be personal. It could be social. It could be inter-nation. And if it's within the world of poverty or the world of sorrow, of tragedies, ond wrth y groes, i ni'n cofio galar mam, galar ffrindiau am gyfaill, galar pobl yn curo'i drwy frynau mewn cywilydd, galar byd sy'n coroni trais ac yn gwabrwyo lladd, galar sy'n gorfod byw gydag anghyfiawnder. Whatever we sense grief in our today's world, we've got to live with it somehow. But today is a day that celebrates victory over death. That the grave has no victory. That the things of this world, in its sorrow, in its mourning, in its greed, in its jealousy, has not won. Cododd Iesu, nos ein trallod aeth yn ddydd. Pan welodd Mair, mae nid garddwr cyffredin oedd yn siarad gyda'i, ond yr Iesu byw, dyma hi'n credu go iawn. Pan oedd Thomas yn edrych ar friwiau ar yr ôl yr hoelion, yn ystlys Iesu Grist, dyma fe'n dweud fy arglwydd am Duw. Ac yma'r credo yn dod yn amlycach. Believing is knowing the truth that Jesus is alive. Are you a believer? Believing is following the truth. Are you following? Jesus declared that we need to share the truth. Are you sharing the truth? And don't depend on sending a very basic £2.50 Easter card. When you wish people joy and happiness and a sense of fulfillment, is it something that gives them a meal for the day, or is it something that gives them food for life? What is it we really talk about when we seek people to believe that Jesus is Lord and Saviour? Yr emyn yn cyhoeddi mi wn fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud. Credo yn y gwir bod Duw yn ein caru ni, bod Duw yn ein cofleidio ni, bod Duw yn ein harwain ni ar daith bywyd. Ydych chi am ddilyn? It's not a hope for the best mindset, nor a guess, nor an assumption, but an acceptance that Jesus is the living Spirit that embraces us, that uplifts us, that restores us, and takes us unto the morrow of time, beyond the point of death. For death then simply becomes a comma in the experience of life, and that there's far more beyond than we can imagine. Iesu'r ffordd, y gwirionedd ar bywyd, a truth, a living direction to go forward. Believing is the following of the truth, to live out our lives in the manner that Jesus asks us to. Dilynaf y migael drwy foes amarch a gradwydd y byd, a dygaf ei ddirmig a'i groes gan dyngu i'r nefoedd o hyd. Yn cyfleu ein mawrhad ni o berson Iesu, o bwrpas Iesu, o fywyd Iesu.
Ac yma hynna'n golygu 7 diwrnod yr wythnos. 52 wythnos o'r flwyddyn. Ar hyd yr oes sy'n ni wedi chael, ni yn cael. It's a 24/7 way of life. And that our morality becomes Jesus-based. I'd like to have a word with the Russian Orthodox priests and followers and ask them genuinely, how is their Molawd o Putin yn dilyn Iesu? I don't know. How can you kind of give Mr. Putin all the encouragement going and remain in the cloisters of Christianity? No can do. Credu yn rhywbeth sydd yn golygu byw Iesu Grist bob awr o'r dydd. Bod ni yn gweld y clodion sydd yn gofyn ac yn estyn cymorth iddyn nhw, a chefnogaeth iddyn nhw, a chariad iddyn nhw. Marian said that I'd been a minister in Tabernacle for 30 years. My privilege. And one of the most difficult moments, because I was standing outside the building at the end of every service and people would be coming forward. Can I speak to the priest? Can I speak to the vicar? Can I speak to the reverend? Can I speak to father? Whatever. It was my job. And I well remember one man coming up to me, splattered in blood. He looked a pitiful person. Probably you see them in Llundain the same way. I've been gofyn iddo, beth sy'n bod? Oh, nobody loves me. And somebody had given him a battering, a few thumpings. And I said to him, Jesus loves you. So don't feel beyond. I love you because Jesus loves you. Let's go for something to eat. Let's clean up your face. Let's take you to hospital. And don't be in the sense of mourning for yourself, but be in the sense of living for your tomorrow. A grace-empowered forgiving is the essence of a Christian moral experience. Bod ni'n caru'r byd, yn poeni dros y byd, a caring attitude toward the most vile of worlds. So believing is accepting the truth. Believing is a following of the truth. Believing is a sharing of the truth. Y credu yma sydd yn rhannu'r gwirionedd. Nawr te, gyda pwy i chi wedi siarad ddiwetha am Iesu Grist? Gyda pwy i chi wedi rhannu'ch deall chi am yr atgyfodiad? I ba raddau am yr atgyfodiad ac adnabod chi o wirionedd byw Iesu yn ysbrydoli chi rannu gyda rhywun arall bod yr byw hwnnw yn troi byd tywyll yn fyd golau. Byd o gasineb i fod yn fyd o gari. Byd o rhywbeth sydd yn dod i ben i fod yn fyd sydd yn dragwyddol ei anian. Mae'r credu yn golygu rhannu. Ac os nad yw e'n golygu rhannu, pam ych chi'n credu fe yn y lle cyntaf? A'i hunanoldeb sy'n ei gadw fe? Nag e. Diffyg hyder o bosibl i rannu. Ansicrwydd beth i ddweud o bosibl. Pa fath o wirionedd i chi'n ei rannu gyda phobl eich byd a'ch cymdeithas chi am Iesu Grist? Well, it's a truth shaped in Jesus Christ. A truth empowered by Jesus Christ. A truth enacted by Jesus Christ. Fel bod yr hyn eich chi'n ei ddweud am Iesu Grist yn debyg i Iesu Grist, ac i ni fod i fyw o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw yn llwyr cysegru mywyd i wasanaethu Duw. Ar hwle yn yr wedd yna, mae yna rym, the empowerment of the church in today's world, to challenge, to be charged and ask the world that lives in contempt, that lives in disgust, that lives in shame, to think that Jesus is the pattern, the new pattern for their living. A dyw'r eglwys ddim yn dibynnu ar rym dynol, ond bod yr ysbryd glân yn dod yn rym
yn bwer. A pan byddwn ni mewn ychydig wythnosau yn dathlu'r Pentecost, mi fydd y grym yna yn rhoi charge i'r eglwys. Dim yn dibynnu arnoch chi ac arna i. Ond mae'n dibynnu bod ni'n caniatáu i'r ysbryd dwyfol weithio drwom ni. Ymlaen yr af died wyf, mae digon yn ei farwol glwyf. Pob dymuniad da i'r flwyddyn y ddaw, wy'n hynod falch fod Robert wedi derbyn gwahoddiad Undeb Bydyddwyr Cymru i fod yn is-lywydd ac ymhen yr hawg yn lywydd. Wy'n ffyddiog y bydd e'n cyflawni'r swydd honno gyda didwylledd, gyda deallusrwydd ac gyda yr ymroddiad i chi wedi weld fan hyn yn Llundain. Wy'n hynod prawd ohono. Ac yn i amganu fel emyn ola yn hymyn yn y hwydfa atrach 500, nage, le ni fynd. 565 yw'r rhif y geiriau. Ac wi am dan linellir, 4 llinell o law, nhw'n emphasise the last 4 lines. Diorseddwyd pechod. Cafodd angau glwyf. Byw yw'r neb agredo yn yr Iesu mwy. Gorfoleddwn heddiw a moliannus lef. Rhown yn ewyll ysgar fawl mewn anthem gref. Testyn ein llawenydd, gwrthrych pyr ein can, tra bo einioes ynom fyddor Iesu glân. Diolch, Meg.
ddiwan, gorfoledd yn Ac nefedd Duw yr hwn sydd i'w chlaw pob deall, a gadw yng nghalonnau yng Nghrist Iesu, yn awr ac i'r yfori a ddaw. Amen.